K'awꞈ caˉ leh chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ teˇ geh k'awꞈ na sheˍ mehˍ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ awˬ lawn sha taˇ piˇ laˇ ve lehˬ, ngaˬ hui g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naw nawˉ e ve ngaˇ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ehˍ taˇ caˇ ceˇ. A ma te le k'oˆ k'o, pfuhˇ tiˍ awˬ pfuhˇ ma teˇ hpaˍ nehˇ a ve maˇ ve law ceˇ mehˍ. G'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naw nawˉ e ve ngaˇ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tcuhˉ tcuhˉ ehˍ caˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, le hk'a dehꞈ g'a tsuhˇ pawˆ piˇ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, jiꞈ hk'awꞈ tiˍ a ve htaꞈ pa taw, neˇ hui chaw yaˇ mehˆ suhˍ nyi maˇ mawˬ ve pfuhˇ tiˍ awˬ pfuhˇ ma teˇ hpaˍ g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naw nawˉ e ve chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ maˇ k'aˉ maˇ ve law ceˇ. Hk'e k'o, g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naw e ngaˇ ceuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui naˍ hpiꞈ ceuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ le naˍ mehˍ le awˬ tcuhˉ tcuhˉ ehˍ ceuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o naˉ le, hk'a dehꞈ laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ hk'a dehꞈ jawˆ tsuhˇ baˬ mehˍ le pfuhˇ tiˍ maˇ g'a ngawˉ veu laˇ tuˬ awˬ pon. Hk'e k'o, a ma a ma le k'oˆ k'o le awˉ lawˉ teˇ yanˇ lehˬ le, ผักชีฝรั่ง k'oˆ ve ceˇ, Htaiˇ hkawˇ law k'o le, chi ve lehˬ le ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ law k'o meuˇ hkuiˉ g'aˆ suh e k'oˆ ve yoˬ. Le chi ve awˬ hk'aw lo pfuhˇ tiˍ awˬ pfuhˇ ma ngawˉ ma ve naˉ le 11% pfuhˇ tiˍ awˬ pfuhˇ ma teˇ hpaˍ k'aˉ ve ngawˉ a ve maˇ ve law ceˇ. Le awˬ tcuhˉ tcuhˉ ehˍ maˇ caˇ cawˇ ve ceˇ mehˍ le, meuˇ hkuiˉ g'aˆ suh e le chi teˇ hpaˍ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ehˍ maˇ caˇ cawˇ ve ceˇ. Le hk'a dehꞈ aˬ miˍ hk'oˆ awˬ tsuhꞈ cawˇ e te mehˍ le caˇ ve law k'o, pfuhˇ tiˍ a naˍ teˇ hpaˍ htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh le nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le, ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw awˬ chiˇ awˬ te caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo keu ve le g'aˆ suh e le, Htaiˇ hkawˇ law k'o ผักชี k'oˆ ve naˉ, g'aˆ suh e chi teˇ hpaˍ kaꞈ pfuhˇ tiˍ k'aˉ maˇ ve law ceˇ mehˍ. Le g'aˆ suh e awˬ hk'aw lo kaꞈ pfuhˇ tiˍ 13% k'aˉ ve law ceˇ. Hk'e k'o, g'aˆ suh e teˇ hpaˍ le ngaˬ hui awˬ tcuhˉ tcuhˉ ehˍ caˇ ve law k'o hk'a dehꞈ tsuhˇ baˬ leh caˇ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ chiˇ te meh a kuiˬ awˬ hk'aw keu ve toˉ k'o tsuhꞈ cawˇ e te a k'o, pfuhˇ tiˍ k'aˉ ve teˇ hpaˍ suh e peuˬ ve ceˇ. Le hk'e k'o, awˬ tcuhˉ tcuhˉ ehˍ caˇ ve law k'o le hk'a dehꞈ tsuhˇ baˬ leh caˇ mehˍ le. G'aˆ suh e awˬ hk'aw lo kaꞈ pfuhˇ tiˍ k'aˉ maˇ ve 13% ceˇ. Leh shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o, shuˍ k'oˍ k'oˆ ve le, shuˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'aˉ maˇ ve law ceˇ mehˍ. Pfuhˇ tiˍ 13% k'aˉ ve law ceˇ le. Awˬ tcuhˉ tcuhˉ ehˍ ceuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o hk'a dehꞈ tsuhˇ baˬ leh caˇ mehˍ. Awˇ yaꞈ teˇ yaꞈ ใบบัวบก k'oˆ ve naˉ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ law k'o hpaꞈ nawˬ e kaꞈ k'oˆ mawˬ le, g'uiˬ hk'ehꞈ kaꞈ k'oˆ mawˬ le, tawˇ hkawˇ yehˇ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ tcuhˉ tcuhˉ ehˍ caˇ ve le naˍ hpiꞈ tuˬ caˇ k'o mehˍ jaˇ ve yoˬ. Suhˆ geu naˆ tsuhˇ kaꞈ hpehꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ehˍ g'a yehˇ cawˇ ve law k'o, le hk'a dehꞈ laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ hk'a dehꞈ hpiˍ tsuhˇ baˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o hpaꞈ nawˬ e chi awˬ geu kaꞈ le g'awˬ leh caˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ ti awˬ hpaꞈ kaꞈ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, hk'a dehꞈ maˇ tsuhˇ baˬ ve law k'o pfuhˇ tiˍ teˇ hpaˍ k'aˉ maˇ ve law le. Hk'aˬ hk'e maˇ k'aˉ maˇ ve le k'oˆ k'o le, hpaꞈ nawˬ e awˬ hk'aw lo lehˬ le 12% hk'e pfuhˇ tiˍ awˬ pfuhˇ ma teˇ hpaˍ k'aˉ maˇ ve law ceˇ. Le k'awꞈ peuˬ aˉ leh ngaˇ yaꞈ teˇ yaꞈ le, ผักขึ้นฉ่ายฝรั่ง k'oˆ ve le awˬ nehˆ caˉ htaˇ k'o keu mawˬ le chaw le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ k'o mvuhˇ shaw e k'oˆ ve naˍ maˇ suhˍ le, k'oˆ cawˇ naˍ maˇ k'oˆ cawˇ naˍ maˇ suhˍ le. Chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ pfuhˇ tiˍ awˬ pfuhˇ ma k'aˉ maˇ ve law ceˇ, 63% hpaˆ ceˇ. Hk'e k'o awˬ tcuhˉ tcuhˉ ehˍ ceuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, le laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ hk'a dehꞈ tsuhˇ baˬ leh caˇ mehˍ. Le chi ve lehˬ g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naw e ngaˇ ceuˬ ceˇ mehˍ le awˬ tcuhˉ tcuhˉ ehˍ maˇ caˇ cawˇ ve awˬ lawn k'o, pfuhˇ tiˍ k'aˉ maˇ ve htaꞈ pa taw le nawˬ hui caˇ leh pfuhˇ tiˍ g'uˇ piˍ hk'aw loꞈ e ve law k'o, pfuhˇ tiˍ awˬ pfuhˇ ma chi co awˬ mehˆ suhˍ awˬ caˆ htaꞈ taˆ e a laˇ ve law k'o, mehˆ kaꞈ cuˇ e la ve ceˇ. Pfuhˇ tiˍ chi awˬ yehˉ hpiˇ ve vaiˉ jaˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o mehˆ suhˍ nyi maˇ mawˬ ve pfuhˇ tiˍ teˇ hpaˍ ceˇ le. Hk'e k'o pfuhˇ tiˍ chi teˇ hpaˍ lehˬ aˬ miˍ tsuhˇ cawˇ e ve awˬ hk'oˆ taiˍ piˇ a k'o suh e peuˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ehˍ caˇ ve law k'o le, nawˬ hui hk'a dehꞈ maˇ tsuhˇ pawˆ ve law k'o, pfuhˇ tiˍ awˬ pfuhˇ ma neˇ hui g'uˇ piˍ hk'aw loꞈ e la ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui le caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tcuhˇ, ngaˇ shaˍ tcuhˇ teˇ hpaˍ maˇ caˇ kaꞈ le pfuhˇ tiˍ g'uˇ piˍ hk'aw cawˬ g'a ve chi lehˬ, ngaˬ hui g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naw e nawˉ e ve caˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ laˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ ve teˇ pawˆ lehˬ le pfuhˇ tiˍ naˆ tsuhˇ dawˬ leh g'uˇ piˍ hk'a dehꞈ hawˍ baˬ cawˇ law. Pfuhˇ tiˍ chi kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw le, mehˆ suhˍ hk'aw loꞈ e k'o mehˆ cuˇ e la ve ceˇ. Uˉ nawꞈ nehˆ awˬ hk'aw lo loꞈ e k'o kaꞈ le ngaˬ hui awˬ to kaꞈ suh e la ve ceˇ. Le hk'e k'o pfuhˇ tiˍ chi kaꞈ awˬ pfuhˇ ma laiˉ ceuˬ cawˬ leh awˬ yehˉ hpiˇ a laˇ k'o kaꞈ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw kawˆ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ ve teˇ pawˆ pfuhˇ tiˍ naˆ tsuhˇ vuiˬ dawˬ leh pfuhˇ tiˍ g'uˇ piˍ hk'aw hk'a dehꞈ hawˍ baˬ mehˍ. Chaw mawˇ k'oˆ ve caˇ hk'e leh maˇ chu puiˉ ve law k'o pfuhˇ tiˍ maˇ ve k'oˆ ve le. Maˇ heˆ leh kaꞈ caˇ kaꞈ le, zuhꞈ muiˉ teˇ k'ai ve le, oˇ hk'e teˇ hpehꞈ ve chi kaꞈ pfuhˇ tiˍ cawˬ maˇ ve k'oˆ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ tehˆ nyi law k'o maˇ shiˍ naˉ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui caˇ ve daꞈ kehˬ maˇ daꞈ kehˬ ve ngaˬ hui hk'a peu-eˬ yuˇ maˇ g'a fuiˍ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, te g'a ve law k'o, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ pfuhˇ tiꞈ naˆ tsuhˇ dawˬ leh g'uˇ piˍ hk'a dehꞈ hawˍ baꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh le, chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ.